võimalik mingi kooli paberitest selgeks teha. Ikka, kästi kõik. Nii, ma kohe otan selle hääletuks. Ma isegi mäleta seda, et ma hakkasin seda kalerist tegema samal ajal kui õpetama, kui kalerist hakkasin tegema poolest. Aga võtame siis, ma ei tea, alustaks äkki päris alguseks, algusest räägiks lühidelt selle, et kelle idee oli galerii loomine ja siis asukoht on vist nii-öelda paratamatu, aga et lihtsalt natuke lühidelt seda sissejuhatust, et miks see galerii loodi, kelle idee see oli täpselt ja kuidas siis see nii-öelda algus välja nägi. Ja need põhimõtted võib-olla ka, et miks see, et mille jaoks seda galeriid üldse vaja oli, et mitte ainult laste jaoks, vaid sõike laiem probleem. No jaega ta oli, kui seda maja restaureerisime, meil oli see õpetajate kamp ja õpetaja arepaap ja siis oli paar lainatud pensionalist remondimeest ka kambas. Ja siis me hakkasime ise oma kätega seda maja restaureerima ja suure mõnuga, sest ruumi oli palju ja sõikene keskmine saja, mis ta tuleb, see on 130 ruudune, sest see keskmine ruum, et see kõjumiski siukseks kontserdiruumiks ja siis näituseruumiks, et iga kooli juurde sobiks laste kunstikoolis eriti, et töid üles panna saaks laste töid. Et siis nii see kujudus lihtsalt, aga siin vaja oli tolle ajal ruutmeetrite osas kuskil 720 ja siis galerii ise enesest mõistetavalt oli kohe üks võimalus, et jäi natuke pinda üle õppeteeruumide osast ja siis miks mitte ära kasutada küllaltki suurt kunstnikkonda Tartus. Ja Eestis ka, et lõime ikka tasapisi sidemeid, et minu arust töötas ajavevel muusumis ka. Ja see oli niivõrd hea, et see muusumi konkursi tulid seal menetustele, siis tekis selline loogiline asi, et osa asju, mis muusumisse ei mahtunud, et juba siia. Ja mis näituseks veel olid põnevad need, et ka see muuhumi rahval oli kogu aeg Tallinnaga tegemist, kus käis seda vahetad, et ise näha Tallinna näitused ära. Ja seal oli ka kohe kontakt kunstnikega, et sai siis Olgeril kohe automaatselt kaubelda ka siis siia näituseid. Et väga tore oli need inimesed, kes Veneetsias esinesid, said ka siis millegi pärast Veneetsias tagasi ja siit läbi. Et oli väga lahe ja siin Tane Lamuse, kes siin olid siis. Et tõid kohe oma näitusega siia, nii et oli väga värske kohe selline näituste vahetus oli hästi aktiivne. Aga siin, kui me seda maja ehitasime, oli üks Malle Agavus, oli selline aktiivne komba. Jõud Erkis, kes siis tegi seda Tombergi ruumilisi kompositsioone ja meil oli siis ka esimene galeriid üldse oli üks eelnäitus, kus siis kokteilikartest oli siin Hopsi püramiid ja mitu tükki keset ruume ja selline arhitektoonikatel põhinev selline näitus, mis oli ka siis nii pinnaline kui siis ka ruumiline. No, Tomberg käis ka isegi laenud pidama siin ja siis kuidas siis suunata kompositsiooniõpet oli meil selline päris suur küsimärk üldse lastele. Ja siis võeti seda hästi vastu ja see pinnalises kompositsioonis oli siis ka tulemust ka õppetöös. Nii et ta oli juba esimene näitus, aga siis edasi oli siis see mõte ikka, et oleks ka mitte ainult lastetöödele orienteerutud ka või tuleks vaba näituste pind, kus ei ole siis non-profit galerii nimetus ja kus siis oleks ka
noh, tänapäeva kaasaegset kunstiilmingut ikka kohe lastele ette tool. Ja tihti peale olid need siis ka tunnid koos siis kunstnikuga. Koos. Meeles on, et tegi Kaljupõllu, Laapin, Fidelia Signe Roots tegi avaliku tunni, Apo Pukk ja teised veel. Et oli selline küllaltki tore selline otseme sides kui sidus kunstnikuga ja siis oli veel graafikapress siin nurgas selles üles ruumis ja siis põllu tegi siin metsatintat ja igasugus keerulise asja. Aga 90-tel see galerii määratab ennast nagu kontsepti galerii, et ta võtab ainsana nii-öelda Tartu galeriides sellise väga nagu selge positsiooni, et tegemist ei ole siis müügi või kommertsgaleriiga, vaid siis selline ideede kunstile orienteeritud, et kui nagu, et kas see oli puhtalt Holger Rajavee enda idee või see oli ka kooli soov, et ta oleks selline, noh, hästi selline kuidagi, noh, professionaalne nagu. See on lihtsalt majanduslikul põhjustel, et fondid ei anna raha, kui meil on müügigalerii. Et sellepärast pidime tegema ideegaleriist, et sel juhul saame kergesti igasugustest fondidest rahast, et puht niimoodi, et see. Ja teisest küljest oli ta ka minu arust mõistlik, sest et kunstnik tihti peale töötab selleks ajaks, et ennast müüa, aga tähendab selle müügi käigust, ta unustab ära, et pillid hakkab minema ja ta unustab ära selle all põhjuse, miks ideed tal, sest ta hakkab mõtlema hoopis teises võtmes, et ta leiab, et need tööd lähevad. Ta töötab välja oma kindla stiili ja siis ta hakkab seda müüma. Aga see tegelikult on arengulõksus, just niimoodi, et ta teeb aga nagu ühte pilti ja see ei ole loomikul üldse mõistlik. Et selles mõttes saigi see galerii tehtud, et ta oleks kogu aeg värske. Kas teie, kas sina käisid 90-tel siin näitustel ka? Ei, ma olin selle, kui ma 90-tel siin olin, ma olin Tartus kui 96-ndani. Siis 94-96 ma olin selle mõjaga väga tihedalt seotud, ma olin mingi vilksin siin kogu aeg ringi. Ja see oli, noh, ta selles mõttes see ainsa non-profit galeriina, see oleme täiesti suureliselt, aga eks ta oligi Tartu ainukene selline tribüün, kus sai teha hulluse, eks ole. Noh, ainukene, sest siis on meid Nooruse galeriid, siis on Y-galeriid, siis oli küll Sebra oli siin mäe all, eks ole, aga see muutus ka pigemini hästi ruttu selliseks kunstipoeks ja lille pintide müümise kohaks, eks. Ja no, siin tehti hullusi ja veidruse, mida ei oleks saanud teha ei seal kunstnike majas, ega monumentaalis, ega viltuses majas, mis oli hästi institutsionaalsem. Ja selles mõttes ta toimis. Sa mäletad, et kas galerii avamine oli see põhjus, miks me selle pakvarne, selle Merga performsi seal üleval põhjus tegime? Kas see oli galerii avavõitus kõik? Ei, see ei olnud siis, kui vanavaadusel oli. See oli lihtsalt minu arust. Ta võis mingisugune sinu esimesi, sinu tööle hakkamise asja just. Ei, see oli 90, see oli mingi 95. Oli? Aga siis see galerist ei olnud või? Ei olnud. Ma olen galerist olnud 27 aastat ille. See on ringi Tallinnas ära käinud. Sest annad tegid ja minu arust vanal oli ka mingisugused moe tüdrukud olid. Nad mingisuguse väikse etteaasta tegid. Aga see võis ka olla täiesti sel ajal, et miks jah, et Andres ka kunagi ütles kultuuriosakonnas, et meil kipuvad need asjad formaadist välja minema, et kool on kool ja kooli galerii ja et siis hakkasimegi tegema sellised kunstikuu üritusi, et viia siis need. Aga see oli juba kahe kohandunud, see oli juba hiljem küll, jah, aga noh, tegelikult jah, see formaat siin oli selline piiripealne kogu aeg sellepärast, et ega linn ikka ühe silmaga jälgis ka, et mis siin toimub, sest linnapeal rahval oli ta väga populaarne selles, et siin juhtus alati midagi üllatavad, mida mujal ei näinud. Ja need performansid olidki
nagu kujulised täiesti absoluutselt ilma mingisugusegi sensuuriga pistmist ei teinud. Igaüks tegi igaüks veel kujulised, et kas sünnipäevadeks hakkasime tegema neid peaga sund korras niimoodi, et me tulime üksteise sünnipäevadele kindlalt algas pärvus või siia. Ja siis... Ei, nüüd sa oled sessid täna. See on ilmselt. Esiteks on see ilisem ja teiseks see sünnipäevade asi oli seotud selle Tuutu 9. märtsi performance festivali, mida tema tegi tõesti enda sünnipäevadel ja seda ta tegi pikalt, tegi aastaid seda, mis siis ühe varra toimus ka siin. Sellest järgmine aasta toimus ja pärgus toimus erinevates kohtades. Aga see performance-indus, see toimus siin päris alguses, 95-96. Siis seda, mis siin suurt toimus 97, 98, 99, 2000. Aga need olid meil tegevus, kus need öelda nimelt? Ei, jah, need olid hiljem. Need olid siis, kui mina tulin tööle, see oli vist 2002. Mm-hmm. Siis me hakkasime tegema tegevuskunstide üid. Tegelikult selle tõuke, et vaata, kui sa mäletad, oli see, et Lainz oli linnapea. Ja Lainz mõtles välja selle Tartu kultuurikuude kalendri, millal oli 2001 või 2002. Ja veebruar vist oli see kuu, kui see oli kunstikuud. Ei, ta ei mõelnud seda välja, aga mina ajasin seda jänesele peale, et... No kuidagi see käis oli? Et miks me peame tegema, tähendab, et miks tehakse laapasid ja noh, see oligi niimoodi, et kas linna eelarvus ei ole, siis ka noh, muusikavestivale on igasugused, et saab tarupillid, suupillid, kamipillid ja et noh, kas saaks kuidagi noh, nende kunstiga välja ka ja siis pakutegi jaanuar välja. Oli vist jaanuar veebruar, jah, et aasta alguses on apukorgi jooga. Et siis tehke siis ja siis me hakkasime ka tegema, jah, et eelarve oli alguses küll minimaal, mingi 100 000, vist anti kogu ürituste peale tema linna peale siis seda raha, aga noh, võrreldes, noh, mis on siis miljonid olid, noh, eegud ja kroonid olid siis, et miljonid olid ikkagi need laadaüritused, 3 miljonid. Aga kas ma õieti mäled, kas me mingi aasta olime ikkagi selle kogu selle kunstikuu korraldajadest? Jah, olime küll üks aasta. 2005. Ei olnud selle varem. 2004 ja 2005. 2004 pidi selle. 2004, jah, 2004 oli üks. Aasta lõpp siis, ma arvan. Ja just algus? Ei, aasta lõpp, eks ole. Vaata, ei ole raske. Ei, 2003 ka, jah. Üks oli niimoodi, et meil oli veel teises majas. Mis aastal see maja kolimine oli? Vaata, üks aasta me tegime terve veebruari. Tegime me... Salong. Interdisciplinaarses salongi tegime sinna uude majja. Põhiliselt mina ja Pärk ja Kiva, kus siis toimusid terve veebruari kuu, iga õhtu mingisugused üritused. Ja me ostsime veel selle jaoks 2 kiirkeedu kannu, et saaks teed teha, üks neist on siia mõni kodus töötus. Aga... Ja sellest omakorda kasvas välja siis üleüldse Eklektika. Festival nimega Eklektika. Mis oli siis ka vist esimest korda aastal. See oli sügisel. Ja see oli sügisel, jah. See oli siis sama aasta sügis, siis 2003 või 2004. Ja seda esimest Eklektikat me tegime Perkiga ja Kivaga põhiliselt. Ja siis läksin mina juba Tallinnasse tagasi Postimehesse. Mis tegi vist Pärk seda veel ühe aasta ja siis siis Isak ja kompani tegid seda järgmine aasta ja siis ma ei tea, praegusest vist ta nüüd ongi vist juba surnud. Üldiselt see Eklektika oli selles suhtes päris tore. Me räägime hästi üplikult. Jah, et see tõstatas tegelikult väga tore asja, et Tartus oleks vaja linnagaleriid. Ja oli niimoodi otsustamisel nii toredasti, et teeme linnagaleriid koos raamatukogu. Ja see oli vana siis Ringpoe kohale, mis praegu on poe täna sellises väljasõna. Ja tegime vist ühe Eklektikraamis isegi performance, kus kunstimuuseumist me teeme mingisuguseid asju ja me tegime, markeerisime ära niisuguses performances selle tulevase hoone asukoha. Aga
kes jäi siis sellele performansele tulemata, oli siis linnapealaine Jänes, kuna siis jälle kuuldus niimoodi, et otsustati, et raamatukogu ehita, aga ehitame Vabaduse silla. Ja siis, siis see asi oli meil performans oleks tühja, aga kogu see kunstikuude ja selline asi keris ikka niimoodi välja, et saaks tuua, noh, meil oli ikka plaan, et taotlus niimoodi korjasime allkirju, ma ei tea, kus kohta need jäid kõik, et siis linnagalerii saaks taotlusse, kus siis igaüks kandis oma nime ja telefon. Jah, ja seal oli üle paari tuhande inimese, aga muidugi linnavalitsus ütles selle kohta, et need ei kehti. Sellised allkirja kogumist ei kehti, et seal peavad olema veel edemise andme. No igal juhul see asi, jah, niimoodi ta toimis, et linnas võeti arutusel üldse, et linna uus raamatukogu koos linnagaleriiga, mis oleks olnud, no ikkagi algul ikkagi pakkuse välja, et see oleks olnud esimene korrus, kohe null korrus, ikkane, kus siis inimesed saavad läbi jalutada seal turuhoone poole või kaua korvamaja poole tulles või niimoodi seal. Ja seal oli üks mingisugune seos veel selle pagana Pärnu kontserdimaja ka. Sest vaata umbes samal ajal see kontserdimaja valmis, Sobolev tegi seal oma selle suure Huntingtoni järgi kultuurite kokkupõrkeks nimetatud kuraatornäituse. Ja siis oli terve see esimese korruse foyer, eks ole, siis oli siis näituse pind ja siis see linnakaleri ots mõtled, mis tast praegu üldse saanud on. Niimoodi... Enam ei ole see linnakaleri. Enam ei ole, jah. Kolisime linnavalitsus maija. Jah, jah. Ma nägin selle viimati vist siis, kui oli see Eesti film 100 aastas, kui ma nüüd oma sadat fotot ja seda pagan sadat kinesti sinna üles panin, siis oli seal lihtsalt tühi pind. Aga see oli kuidagi loogiline seos oli sellega miskis mõttes, et raamatukogu kontserdimaja on sisuliselt nagu üks ja sama mingisugune hulk inimesi, kes rohkem vähem järjepidevalt läheb või nad siis panna nad kuidagi kohustus, et nad peavad kunsti nägema. Minu arvus Sõdateli oli üks võtmeliin ka, kus oli paranäitus ja paranäitus toimus just ühes sellises komplekses noh, nagu öeldakse, kompanis, no, seal oli siis raamatukogu mingid laste teatrid ja laste sellised asjad koos, oli selline söödetel ja selline näituse saa, kus oli lae valgus ja võimas asjandus ja siis sai nagu jälle siin Tartu linnavalitsusele tolle ajal oli see laenamise komme päris niimoodi mões, et teeme ka niimoodi, nagu nemad on juba läbi proovid ja see töötab. Teeme ka seda, aga jah, et see kahjuks jäi ära ja noh, nüüd on tänapäeval on raske lugu, eks ole, et meil on muutused galeriid vaja, kus oleks pinda. Praegu on püsi ekspositsioon lihtsalt jälle surutud hoidlates, et ei ole võimalik näidata. Et pakkusime välja, mis võimalus ei veel Tartus võiks olla, et saaks suure joonelist kasseli tüüpi näitust teha, et see Tartu turuhoone on selline küllalt kahtlane asutus, mis võib-olla kunagi hääbub, et võib-olla teha sellises klassitsistlikus neoklassitsistlikus hoones, kus võimas näituse saab, et võiks asja sinna suunda ajada. Aga jah, siis tolle ajal jäi see asja ära ja noh, niimoodi siis see kunstikuude asi ei toiminud enam linnarahva seas, et need vajaksid kindlasti suurte ekspositsiooni saali, aga näed, see susises nii kaua sööne kui praegu edasti vaja juba sest sõikult kaasaegselt ekspositsiooni pinda. Ma tulen tagasi siia lastekunstikooli juurde, et mis alusel te kutsusite, kas te kutsusite galeriste siia või teil oli ka selline avatud konkurss või... See on selline mingi konkurss, siis kommenti on. Seda ei teadudki, mis asi see galerii on üldse. Mis asi see konkurss on? Ja ega galerii kohta ka ei olnud, sest galerii tavaliselt meil, noh, tegime väikse nagu finantsilise seaduse rikkumise, et kas oli raamatukoguid ja koha peal ta töötas siin lastekunstikoolis. Et kui Holger Rajavee oli ka siis selline? Jah, et tegelikult ta on ikkagi pool ühiskondlikus korras. Raamatukoguid koht vist oli ainult pool kohta ja selline üllaltki esine palk, et ega ikka hea tegevus, sest et ta vist hetkel ei olnud
hetkel ei olnud, teeme galerii ära. Oli ta selline mõte, et teeme galerii ära ja väga... Aga juriidiline isik ei olnud kunagi olnud? Jah, ei ole olnud. Jah, nii et sellist asja... Ametlikult ei ole seda kunagi olnud? See ei ole, siis kui Lead oli direktoriks, siis alles siis ta kuidagi sai selle galeristi koha. Noh, nagu uuele direktorile ikka antakse soodustusi, sai läbi suruda linnavalitsus. Et ta ei ole, ta oli siis ka personali juhi nime, ta ei olnud ka päris galeristi juhi, see ametikoht. Et ta oli mingisugune täitsa kummaline koht, mis siis, noh, tähendab ilmselt ei ole bürokraatlikus nomenklatuuris ette nähtud selline lihtsalt lastekunstikooli situatsioonis. Aga sina sattusid tööle siis niimoodi kutse läbi või seal tuli samamoodi idee, et sa tahtsid siin midagi teha ja seda kohti? Ei, tegelikult me oleme tegelikult hästi vanad sõbrad. Nüüd juba siis, ma pakun, et 94. aastast, ehk siis nüüd 20 aastat. Ja ma tegin siin kunagi sellel päris esimesel perioodil minu arust. Ja mingi projekti sa tegid? Tegin ma siin mingisuguse näituse, mis tegin ma esimese näituse. See oli tohutu konseptualistlik asi, mille nimi oli minu arvast kontseptsioon, retseptsioon. Jah, oli. Ja siis ma vilkusin siin etmise, noh siin muidu ka niimoodi kogu aeg, tegime siin mingisugused perfunkse ja siis siin majas ju toimus ka teonüüsi organiseerimine, mis 95. Oot sead kaudu, mis hakkaski meie sõlt. Jah, 94 midagi sellest, siis me kohtusimegi. Sest mina olen kõdagi serva kõdi sellega seotud ja Holger oli sellega seotud serva kõdi. Jah. Vaatamalt, see on löös ja meid ühendas. Just, ja see kogu see löögilisikas see kokku sõigi just. Ja. Nii vist oligi. Ege kogu kokku. Ja kõikord Ege... Noh, mis ma olen nüüd 40-aselt ei saa nii öelda, nagu 20 aastaselt. Aga noh, kõikord Ege oli suhteliselt selline värvikas kuju. Kellega asja minu oli väga värvikas, siis omakorda ühendas äärus meil. Ma olen sellised. Aga meie olime muidugi, noh, mina olin verinoor, mina olin 20-ne. Folger on just mõned aastat vanem. Ja sina olid siis vastavalt siis umbes selline 50-le lähenimeks. Siis sünnipäeva pilte ma vaatasin 45-es oli üks päris suur perfunksidega, aga ma ei tea. Ma ei tea, kas siis juba... Et ühesõnaga, ma olen siis peavalus oma vanaga, olen praegu, mis ma olen siis. Ja siis ma siin pilkusin. Ja kui tegoga ma siia kutsus, siis ma olin kuidagi ulapea või kuidagi sellises... Vaba mees? Jah, vaba mees, aga siis ma olin... selleks ajaks olin ma selline servapidi mitteametlik. Sellise mitteametliku ühenduse nagu Sobolovi Märatsev Jõuk, mis oli vist Heie Treigeri kirjeldus kogu selle kuradi karvaste kambale. Et selle selline liige või külaliste liige. Nograta nagu? Ei, see ei olnud päris Nograta ka. Nograta oli väga institutsionaalselt Nograta, aga siis tuutu ka ei olnud. Aga siis noh, seal ümber veel sibelevatest tegelastest siis moodustus selline ähmane kooslus nagu Sobolevi Märatsev Jõuk. Ja siis ma olin esinenud mingitel performance festivalidel ja mingite installatsioonidega erinevatel kuraatornäitustel. No. Ja siis ma olin niimoodi kõpsti Tartust tagasi, sest Tallinn näris mu läbi ja sülitas välja. Ja siis tegab oma siia kutsus, aga ma ei mäleta, kas see oli nii, et ta kutsus ma siia kohe galeristiks ja õpetajaks või kutsus ma siia alguses ainult galeristiks ja siis ma olin kaks õppeaastat õpetasin, seda ma pärast ei mäleta, see ei ole kõige oluline. Aga kuivõrd... ja siis me istasime maas ja arutasin väga aktiivselt, arutati seal üleval õpetajate toas asju. Et mis selle galeri eesmärk ikkagi on ja et Enno selline pidev leitkantus on olnud see, et ta on ikkagi
noh, lisaks sellele, et ta on noh, nii ütelda vaba mõtte tribüün või noh, non-profit galerii, kus saab teha hullusi ja isegi mitte kombata piib, või noh, vaata, selle eesmärk ei ole kunagi olnud kuidagi prühipäste jalaga ümber viia või noh, niimoodi eesmärgi pärast kellegi jalaga pärsele kõda või eesmärgi päraselt piire murda või lõhkuda, vaid pigemini anda nagu võimalikult erinevaid vaatekohti. Ja sestab ka see, kui mõni näitus ei õnnestunud või oli kunstiliselt kehvakene, siis polnud sellest midagi. Sest see oli nagu üks noh, võimalik vaatekohti. Ja kuivõrd me olime kuidagi hästi äkse täis seal 2000-ndate alguses, siis need näitused vahetusid ka nii kiiresti. Minu arust oli täiesti normaalne näituse vahetamise on nüüd 20. Ehk siin taheti hästi saada, sest kuskil mõjal nagu pinda ei olnud, kus on maksma ei pidanud ja mitte ainult Tartust, eks? See ikkagi oli juba selline, no, kuidas kohkus taheti teha. Just, ja siis me viitsisime neid ka vahetada, vähemalt mingisuguse aja. Me viitsisime neid vahetada esimese aasta kindlasti võib-olla pikemalt rohkem, noh, nii kiiresti kui et iga kahe nädala tegelikult. Kui õppasime selline, me panime neid jälle üles, siit tüütu selline. Kogu see üles panemine. Ja... No ikka ta kujunes ikka kuu ja näitus. Et noh, see... Mul on meeles, et no, see võib kui valesti meeles. Jah, siis vahel ikka oli tõesti, et mõni tuli vahele lihtsalt. Et siis tuli... Aga no, ütleme nii, et ei olnud harvad need 10 või 12 või 14 päevast sammud. Aga noh, pidevalt muidugi räägiti sellest, et kas see nüüd on ikka kooli sobilik ja nii edasi. Aga noh, see tõukejõud oligi see, et ühelt poolt noh, ärgitada seda kunstnikkonda. Ja teiselt poolt siis noh, jättagi lastele võimalusi neid erinevaid lähenemismõrki vaadata. Ja kui mina 2 aastat tantsin oma loovuse tunde või noh, distsipliini, mida ei ole võimalik õpetada põhimõtteliselt viimastele klassidele, siis see toimus ka siin noh, näitus ruumis noh, kahel eesmärgil, et noh, eelkõige sellepärast, et, noh, et me ikkagi läbi mingit ülesannete käisime kõik need näitused läbi ja noh, siin oli nagu ruumi ka olla ja teha. Ja siis sellest omakorda, aga siis muutusid need hääled muutusid nagu järjest kõveks, siis mõttes, et vaata, kui sellisest karvaste kundist, noh, ega selga ei ole muutu midagi, sa oled ise praegu no, sama vanad, eks ole, liigud selle sama vanade seltskonnas, kes on sellised, noh, siis ütleme, kuskil 25 tiirus, eks, et kõik on, ja mida populaarsemaks see venue sai siin, seda, noh, need näituse avamised olid ka sellise koha mõistes suure, et see on ikka, noh, miinimum 50 inimest oli siin ikka kohal. Pigemini isekene 70-100, noh, sõltus ka muidugi, eks on näitusest. Ja eks see läks ikka siin pahatihti käest ära. Ja siis muutusid kõdagi see kuklast tundmine ja teadmine linna poolt, et mis kõradi joomaurgas see on siin, või nüüd signaal hakkas tulema ühelt poolt ja teiselt poolt. Samas muidugi see, noh, midagi ligi lähedastki ei oleks saanud tänapäeval üldse toimuda, kus me oleme sellises noh, puhtes kaebamiseks. Kui midagi natukenegi sarnast oleks siin toimunud aastal 2013, siis oleks, et noh, kõik peab lennama, see oleks kinni pandud ja noh, nägemist, et me ei istuks üle. Aga vaat sellepärast me ka... Ja siis me hakkasime seda performansi asja hästi aktiivselt taguma, sest et noh, mina ühte pidi oma poolteatri taustaga ja teist pidi tegova, kui noh, alati selline hästi noh, kaasas, aja kaasas olev mõtleja. Tema oli selle ajal hästi performansi soone peal ja me kõdagi tunnetuslikult ja eks see 2000-ndate algus oli üldse selline Eesti nii alternatiiv, noh, ma ei tea, kas performansi kohta, performansi kunstiks sõbeldud see alternatiiv, aga noh, ta oli selle kõrval.
ja see oli kõik need Time Space Movement festivali, see performance festival oli võrreldes praeguse aga kirjud koodi. Ja siis me hakkasime siin tegema tegevuskunsti ööd ja ta formaadiks saidi tegevuskunsti öö selleks, et no, teavades seda, mis siin nagu nii juhtuma hakkab, oli seda tark teha siis, kui ei ole ka seda võimalust, et lapsed üldse majas oleks. Ja sellest sai kuidagi, kui nüüd niimoodi tagantjärgi vaadata, siis sellest sai kuidagi jube kiiresti, jube suur esine. Kindlasti me tegime need 10. Ma mäletan, kuidas see no, tipp üritas tõenäoliselt oligi see tegevus, kui see 10. Ma mäletan, et see kool 10 oli kuskil oli mingisuguse tatsi kaugel olemas üks lend seina peal. Vaata, kas mitte siin ei olnud kõik registreerunud ennast seal kenasti. Ja panid oma performance kella aeg. Sest et... See 30, see oli suur. Esinejad oli nii palju. 40. Mäletan see Jaak Angilaski oli ühe tüdrukute performance'iga siin ükskord, kus siis Rem ja siis Urav seisid aasta kahel pool ja tema lasi nende üle kehada koguda oma slaidi programmi. Päris väge oli. Päris väge oli. Ma tead seda slaidi värki, eks ole, ajasti arust, aga ta oli veel piiri peal. Ta oli veel see kunstiajal õppejõud, kes slaidi veel armastas väga. Aga see oli ka nagu siis juvasti, et see slaidindus on, et siis hakkasid juba teised meediat. Ja siis, ja minu arust me tegime veel mingi pool 11, pool 12, aga siis see piik oli ära olnud. Ja siis oligi juba, kas see oli 2003 või 2004, see oli 2004. Kui mind siis juba kutsuti Postimehesse ja kui ma sinna läksin ja sinna Tallinnasse jälle kinni jäin ja siis nagu väga ära midagi ette. Aga kas Kiis tegi seda tegevuskunsti ööd vist edasi mingisuguse ajal? Mind eriti mingisugust tegevuskunsti ööd. Ma vist ühe tegin veel selles mõttes, et kiva siin tahtis kangesti ja siis ma tegin mingisuguse, aga üldiselt ei olnud jah enam. Päris palju ei teinud. Ma mäletan, et mingisugusel ette me saime nagu ikka, ma mäletan, kas see oli siis selle 30 jaoks ainu üksimist. Ta kas see siis oli, kui Mari tegi siin ukse peal mingit poodi, mida ta müüs? Jah, ei, see oli ka üks nendest kümnest. Üks nendest kümnest, jah. Minu arust, mina olen teinud ainult vist ühe suurema missuguse tegevuskunst öö, et portreteerime Umberto Ecot. Ja see oli siis, kui Eco käis siin oma seda... Aga see oli ka üks nendest kümnest. Et ma ei tea, kas see oli... Igatahes see oli ikka, kus Jakab juba esines. Ja see oli selline Jaan Malin. Või see võistis ka Iisa? See on Iisa. See on Iisa. Eco käis ikka alles 2005 või 2006. Aga kuidas see galerii näitused programmi koostumine käis? Et kas see, kes iganes siin siis mingil hetkel galeristina tegutses, pani seal üksi kokku või see oli ka mingi selline nõukogu või arutasite te läbi seda näiteks? Tead, sa pead tegema vahet selle, et ikkagi 10 aastat tagasi oli see meie elu igal tasandil tunduvalt vähem reglementeeritud kui praegu. Nii et selles mõttes käis programmi tegemine, no nii palju kui mina sellest käis ikkagi suhteliselt suvaliselt. Ehk siis, et... Ei, plaan oli. Ei, plaan muidugi oli. Plaan aastatel oli, aga see oli väga, väga vaheldav. Et tavast kunstnik ei olnud valmis, vedas alt. Kiristasime alba, katsusin puttu kedagi asemele saada. Ja ta tõesti selle programmi alati ei kattunud. Aga ikkagi mõned korralikumad inimesed põllu ja need tegid alati täpselt kõik asjad. Ei, seda muidugi, et me tegime selle tegova ja galerist on need, mis selle plaani tegiteks. Ja see pandi põhinevates paika, aga meil ei ole mitte mingit reglementi, sest kuklas teaksime, see oli hästi tunnetuslik, et mis need väärtused on. Meil oli vaja seda, teadsimise jaoks.
me ei oleks seda teinud, me oleks lasnud täiesti vabalt minna. Aga taotluste, taotluste juurde pidi käima ja. Aasta plaan. Ja. Kulka, üle riigilise kulka ja sinna kesse. Aga selge see, me ei saanud ju seda, noh, me ei saanud seda pidada päris, sest et kunstnik ütles ära. Ja mitte midagi teha ei ole. Ei pidanud tähtajast kinni, hiljem tegi järele, aga noh, muidugi see... Ja minu arust me aeg-ajalt kirjutasime sinna kõige täiesti suvalise nime, Ja no, tõenäoliselt see oli ka nii, et nendest suvalistest nimedest, siis kui mõtled otsa said, siis me eristasime nii kellegi lihtsalt kirjutanud, et mingi täiesti okei näitlejad. Et selles mõttes, et võrreldes selliste tänapäevaste reglementeeritud asjadega, kui tehakse teiste kindlad plaanid, mis omakord tuginevad mingitel kindlad manifestidel ja mingisugustel, kas siis ise paika pandud või kuskilt paika pandud, fikseeritud suunistel, et sellega võrreldes, noh, võrreldes tänapäeva korralike inimestega me olime totaalselt kõrvedi punkari ja tited. Et me võtsime jube mõnusalt ja loomikuselt seda. Aga see ei tähenda seda, et me oleks seda võtnud kuidagi eriti kerge. See ei tähenda seda, et me oleks seda laskunud ülepäevase lihtsalt. Ei päris igi pulju nüüd otsa ajas ka tegime. Ei olnud mingit sisemist ega ka jumal tänatud mingit välimist sundust selleks, et see kõik oleks kuidagi graafiliselt fikseeritud või? Mulle ta üks asendus näitus oli, et näitust ei ole ja siis ka plaapi näitus või. Ja see ei ole ka näitus või. Aga see oli vist olgeri. See mäletan, et me mõõtsime siin tema ühesuguseid pilte, niimoodi see ette täpselt tema ringkalariive peal päris äge. Aga tagasi on, kas esimesi näitus üldse ei olnud mitte see Raitpere alama näitus, mis omakorda võis ka nende esimene näitus? Ei, me ikka fikseerisime selle ära, et vanu all selle oli avalöök. Et selle, noh, ta oli siis tolle ajal tähtis mees ka Tartus, ta oli noh, praegune Elke. Ta oli kusti osakonna, mani osakonna juhata. Et selline. Positsioneerimine ka, et kalariil oli tähtsalt esineb. Ja siis muidugi olulised asjad on, et kui need õpetajad on õhtused, mis on kevadel siis. Sa mõtled, et Saare Pauli näitus oli üks... Ei, ma mõtlen, et õpetajad ülevaate näitus. Aga need olid ka. Et nad väga kindlad asjad üksis, mida tega nõudis. Mingitel hetkedel, kes ei närvida, sest on palju huvitavamid mõtteid, kui panna need jälle kuuks ajaks ja kõikide need õpetajate pildid üles. Ainult keelmise suumarikõlduse, aga no see tegavad endel nõudmine, et õpetajad peavad näitustel esinema ja see peab olema kvaliteetne, see on iga aastane õpetajate ülekaute näitus. Ja meil on muidugi siis lasteaed näitus, kui see oli iga tegavad. Lasteaed näitus on väga head, jah. Kes oli järgmine galerist? Et 2004 siis... Kiis oli 2007. No kes siis oli? 2004 oli Krista Sokolova oli ühe aasta. Aga talle ei meeldinud seda, et üldse läks pidi. Aga pärast seda? Mõtlen, kes siis? Oota, seda huupi, kas ma vahepeal küsisin, kelle, kes see oli? Mina ei suutnud seda välja. Kiis tuli 2007 sügis vist. Aha, väes või? Et 2007 suvi ta lõpetab Y-räki, siis pärast ta vist tuli otsis. Või, kiis on nii. Mina teaks seda. Üldsalt võiks. Võib-olla ei olnud, jah. Leada ise siis. Aga kui te mõtlete 90-ndate tagasi, et äkki te võtanud mõne galerii nime ja siis te lihtsalt räägite, mis teil tuleb meelda selle galeriiga või kuidas või miks ta oli oluline või kas ta üldse oli oluline teie jaoks? Näiteks Sinimandre galerii, kui palju teie kestite, mis seal toimus? No. Väga oluline, sest Sinimandri galerii oli selline hea koht, kus oli jällegi kohvik oli kõrval nagu suhtuspaiga, oli ta ideaalne ja ta näituse programm oli ka väga viisakas üldiselt mäletan. Kes seal galerist oli? Pikkulisest. Minu on selle, et see astub jällegi aasta 93 ja siis käidi seal ainult teeklaasidest viinamalaga.
No, olid rasked ajad, aga muidugi oli päris tore oli see, et Peeter Kollo oli Tartu maja kuidagi seoses ja küll nendel olid suured plaanid siis teha Formel 1 rada Tallinnasse ja siis Ekertu käis vist kohalised ja siis tuua Kostabi siia. Ja siis ta tõi selle Kostabi päris ära kohe, ma ei tea, Kostabi võt siis kestab pildid ära maalimad, aga kuidagi ta vist sai kaubale teilega. Ja ta tuli kohale siis veerima. Ja siis juhtus see hea nali, kui pintsid olid valmis ja siis esse kirjutas ajakirjandikist üks karikaturist sinna. Tule nii meeta praegu kirjutas oma nime sinna Kostabi pildiga. Päris hea skandaal sai ka, aga Kostabi käis... Oi, ei, ei, tuleb see nimi meelgi kindlasti. Aga Kostabi käis ka lastekunstikoolis. Meil oli Pööningu näitus ka millegi pärast üleval. See Pööningul oli... Ilmselt oli nagu minu näitus, nii et minul oli... See oli ikka see päris 90-ndate algus. Ja. Et siis oli meil seal Pööningu talade vahel oli päris korralik näitus tegevus käis. Ja päris tore oli, et Kostabi käis ka vaatamas meie näitus. Kuule, vaata, aga me tuletame selle meelde, mis üritus see oli, mille raames me tegime selle Mekkavakel funksil miski 90-ndatel. Sina maalid veel seda pika formaadi, just türaga naist seal, mis on kodus sõnud. See on mingi aasta arv peal, tüüb. 95. No, loodan, see oli mingisuguse ürituse avapelfunks. Viisime igal juhul selle. See lühisega see ei saanud olla. Sekretäri laua sinna, aga Annes Varvade Aadul lõi selle hoogu sisse laua. Sekretäri laua seda kasutada esalt. Ja miks see laud see lõi? See oli külalisraamatu jaoks, mis ei panenud. Aga kas see oli ka siis see, kui ma avasin selle monumenti endast? Jah. Selge. Aga kas oli sinu näitus avamine? Ei tea. Ja sinna oli ka mingid töid olid riputatud sinna töid. Mootorratus, mis see kraks oli. Justify and the Nation. Ja see muusika see tegi veel seda lasteteatrist tõi selle filmi. Mingisuguse imitatsiooni nagu oleks. Päris huvitavalt see mõjus, et ta oli teinud kümnest värklambist selline. Kalju oli teinud sellise nagu lati, mille küljes on 10 värklampi ja need siis töötasid niimoodi nagu kunagi vanas filmis oli kaader venis ja hakkis. Et siis kõik see valgus niimoodi töötas ja kogu see nii palju sa nägid, kui palju see sähvatus oli, aga siis selle juba see liikumine niimoodi natuke toimus kogu aeg, et erinev oli, et vahepeal oli pime. Aga igal juhul see elektroonika ei pidanud vastu, sest et see VHS-i kaamera ei eristanud. See, et tähendab nii kiiresti, et sähvatus ei jääki, et selle peal ei pidanud nii jääks. Ei, miks ma sellest niimoodi räägin? Ma olin selle väga mängitanud, aga selle puhul oli nagu eelenud tagantjärgi vaadates, ta on teostusel, ta oli selline ülemjääkulkas, et sa oled. Kui üks äärmus on see, noh, need siin Tanel Annuse tohutud lavastused seal 80-ndate päris lõpus. Ja siis omakorda 2000-ndate alguses oli kogu see perfunks oma vormilt juba väga läheneb häppeningile. See on noh, mingisugused põhisuunised paigas, aga see kuida kuhu ja mis moodi siin ikkagi päris täpselt, et noh, puhformiliselt teostusud. Siis see oli kuskil seal vahepeal, see oli ikka tohutult kõrred ettevõimistatud logastus. No see jääb, et me eristamegi seda häppeningu selline, mis see pähe tuleb ja hakkad tegema ja hakkab kulgema ja sa ei tea seda lõppu, aga meil on ikkagi väiksed mini-etendused selles mõttes, et perhoomis tõetakse. Ja, aga kogu see nagu suundus sinna poole. No kõik need kollase hontmehe asjad ja kõik need käilad. Paidõ.
kunstmuuseum. Jah, just, et nad olid küll performsid, aga nad oma olemused muudsid järjest rohkem rohkem häppenemaks. Aga häppening, see ei häppening on ikkagi see, et see... Jah, ja, ei, ma saan aru, lihtsalt see žanri piirid jagunemine, et ta lähe nii suba häppening. Sest noh, mine mõnes mõttes häppening võib praegu ka seda nagu nimetada, et on kulgenud praegu mingisugus. Juba ma ära siis jälatimetus. Tuleb saa meelda oma ajusoppidest täiesti välgatusi. Kui nad kunstimuuseum, kui see salastab, siis võiks võtta kuskult vara ajaverti ja hakkanud lootuma, et see teeb. Aga kui palju te neid salvestasite? Et kas teil on nendest happeningidest, performansidest ka mingeid videomaterjale? Väga, väga kõik. Ikka peaks ole. Kuskil midagi on. Peaks ikka et ole. Ma, et see oleks ka selline materjal, mis oleks huvitav. See näitus on nagu välja panna, et kui te leiate kiiresti. Siis... Film on väikse kasseti peal. On pisikse kasseti peal. Kui me tegime... Mari muidugi dokumenteeris kõik mida enda asja. Tegime sellise asja nagu kunstiku raames. Ja teine suitsimest on et kunstiku raames tegime järgmise asja nagu oli siis kolme suurkuju kohtumine modelliga. Ja siis meil oli salasti modell ja see pidi toimuma meil siin tornis, ööpäev, siis Kööle, Kalle Nuspäär ja siis Kööle ja siis selle maja nagu põlisomanik Fjodor Siss. Et see oli psühiaater, hulluarst ja tema siis analüüsis. Tekstiautor oli siis Jüri Elvest ja mängis siis ühte näist Elvest. Mina vist mängisin kas Päärimist. Ja siis, või oli ma kööle, igatahes, Kalle Pudu oli ka. Et see toimus siis niimoodi, et see toimus, kaamera töötas ja samas toimus siis selle projekseerimine suurde saali. Nii et me olime kuskil maja peal, algul pidime tornis olema, aga tornis oli nii külm, et akt keeldus seal pandelt olemast. Ja siis me tulime, siis olime seal üleval kamina ruumis ja linnalahvas siis nägi seda suures saalis seina peal. Et selline etendus, mis toimus siis samal ajal intiimses ruumis, kus siis filosofeerisid siis need suured teadlased ja siis rahvas nägi seda ekraanilt. Et selline päris huvitav performance toimus. Et samas see on väikse kasseti peal alles. Et ma üritasin seda filmi nagu korrastada, aga selle filmi korrastamine on ju lihtsalt nii võimast arvutid, mis seda film sisse tõmbaks kõik ja siis ta hakkas juksuma ja juksis kokku. Selle tõttu ei ole mul ka palju materjali, et arvutid tuhakeks juksid kokku ja restaureerimine eriti jõnestu. Et jah, et selline film on olemas. Ja, aga kindlasti on ka veel olemas mingisugused VHS-kassettidel mingisugused juhuslikke asju. Aga ma loodan, et no, kuivõrd see bandrocki käes on, et seda on raske kätte saada, on rata. Nendel on siis minu arust Pandrop väga kiivalt hoiab seda infi enda käes, et seda mis nii palju, et ta ei hooma ka seda, mis seal on. Et need asjad võeti päris palju linti küll ka on Prata, kes siin oma näitusi tegemas ja siis filmiti neid asju. Aga midagi me leiame, jah, ikka tasavisi. Saab välja fotosid ja niisuguse paremaid. Etteasteid ikka sai vilmitud. Ma tahtsingi just, et siin oli päris huvitav Tuutu ja Mari Sobolevi nende koosprojektid olid hästi huvitavad ja põnevad. Et tahtsin just neid üles leida, aga otsin oma toosarhiivist ei leidnud. Ei, noh, võibolla kuskil on hea koha peale vandud, kus kõik kindlad asjad on, aga jah, praegu hiru vaatasin, kas leian midagi leid. Osa oli muidugi arvutis, aga need kõvakettad on läinud ära ka ja siis paljud juba läksid puritaanliku teed, et võibolla olid liiga palju paljast pinda, et lihtsalt tahet on, et see oleks meie kooli arvutis üle. Nüüd uue direktori. Et see,
see me arvuti olnud ka tollal üks arvuti ja see oli ainult õpetajad toas ja kabinetis. Aga siis praegu on terve maja on arvuti võrgus ja siis selge see, et need asjad kõigile nähtavad ja oleks head. Jah, sellised huvitavad asjad, jah, et need võiks üles leida ja fotomaterjale nii palju, kui kellegi on, jah, et ikkagi aparaate isegi panna üleskutse kuskil, et kus kellelgi on mingisugused. Ma müürilehe kaudu kuulutasin ka, aga sealt ei ole ka ükski imerk olnud. Tähendab, et kõige parem on ikka Facebooki vaja, et siis sul kohe tulemalt näha. See pannakse kohe üles, näed, et selles suhtes on aru hea sealt kaudu küsida. Vaat, see on hea mõte, ma ise küsin ka siis. Panen midagi üles ja siis võib-olla tuleb tagasi sidet. Mõtleme tootmiskeili ära, et siis võtaks edasi neid teiste galeriide kaudu. Jah, sest linnas oli meil siin kohe väga hea soodus oli, sest et me püüdsime ka niimoodi, et need näituste avamised väga ei kattuks. Siin allis ebagalerii siin nurga peal. Mm-hmm. Et oli päris hea vaataja niimoodi tulla kohe, et ei pidanud eraldi tulema erinevatel päevadel siis näitust vaatama, et sai näha mitu näitust korraga ja päris tore oli jah, see väikene kultuurilinnak siis tol hetkel siin. Mm-hmm. Mis meil veel? No Siim Andria lõpetas oma tegevuse ja ilmselt Siim Andria kaudu ta ilmselt ikkagi kujunis selleks, et see Holger siia tuli. Kuule, ta ütles, et tal midagi ilmselt on. Mm-hmm. Et tal on mingit videot ja mingit fotomaterjali, aga see on ka Pärnus, kui ta sinna ükskord jõuab, siis ta teeb kuhugi sõlme. Ja mm-hmm. Kuna see ilmselt, see on sügisel, see näitus on see kevadel? See on kevades, jah. Märts, 25 märts avaneb juba. Et noh, see näitus on nagu selline vaheetapp, et inimestele mm-hmm. Käivitada mingeid mälestusi, ja et selle kaudu nagu aktiviseerida seda ja annetusiste hulka siis muusimus. Ja ta ka helistas siis ise ka Marile millalgi. Kuda, mis Mari jagas, mis näitus on? Sa saad sellest näituse mingi? Jah, et see arhiiviprojekt on nagu selline suur arhiiviprojekt, milles näituse pinnad on ainult üks osa, aga et see esimene näitus siis keskendub just nendele näituse pindadele. Ja siis on selline loodetavasti päästik siis, et inimesed lihtsalt hakkavad mõtlema selle teema peale. Leiavad võibolla mingid materjale ja need asja. Kuna ka meil peab ka ikkagi vähemalt mingid fotomaterjali olema, sest et... Kas mida see tõstubki pead, sa pidasid seda... Ja seda kõned siin ja siis tulid välismaalased kuulema. Meil on suve ajal augustus kuskil. Ei, see oli mingi umbes taasel ajal. Ei, aga mina tegin muru niitmist. See pidi olema mingi suveprojekt, mina niitsin Elioni muru siis. See oli lambart siis oma arust nagu ja siis meil oli... See tõstuk oli, kas me tellisime spetsiaalselt, sest tõstukiga me värvisime just kevade poole seda maja ja siis see tõstuki tellimine oli meil kuidagi selge, et kuidas seda saab. See tõstuk, ta ei olnud meil siin niimoodi juuslik. Ei, ta oli spetsiaalselt tellimine. Ta oli kallis ka praegs. Sest maksis 700 proovi. See läks jah. Taatlusi kirjutasime Kulkale hästi hoolega kogu aeg. Ja Kulka andis meie raha ka ikka suhteliselt hästi. Vahele kõrtes ära ka, aga lihtsalt meil suur tänu. Väga õnnestus hästi teha näitusi. Ja meil ilmselt jätta mingisugune arvandusega. No need tuli teha ikka tahad järgi ja ma isegi mäletan, et need sai päris põhjalikult tagant jälle korda tahetud kõik asjad. Aga kui me vaatame, või tahtnud? Me peame endal ka ikkagi olema vähemalt fotomaterjali küll, sest me ju ostsime tollal tohutu kuradi pakki digikaamerast G5. Ja siis tegava küll nii avamistel kui ka nende tegevuskunsti ööde kusiliste klõpses. Kuskil peavad mingid folderi tulema. Lõuesti ikka, jah. Aga see on pidid siin. Ei, see on minu arust see kraam, mida nad tahtsid siin, kui nad hakkasid välja olema kooliraamatud, aga see on väga koolisisune, igasugused kooli sellised. No jah, see on veel filmi aegaks. Jah, et siin, mis siin,
põnevamat on. Ma ostsin 22 000 krooni eest tänavast digioperaat, mis on nimelda täiesti mõistikas. No, minu kaks töö asjad täiesti, mis sellest eest osalt. Võib-olla räägime need linna üle näitusupaigad ka läbi ja siis tegeleme materjaliga, et siis ta on selline nagu, noh, nagu mingi süsteem. Et võtame siis Sebra, et Sebra oli teil siin naabruses kohe, et oli alguses Jaani tänaval ja siis hiljem siin. Et mis oli, kuidas te Sebra galerii rolli nägite Tartus ja kas te pidasite seda huvitavaks, mida seal näidati ja noh, põhimõtteliselt, mis teid seostub Sebra galerii? Minu ei saa midagi eriti, peale külli isik. No, ka Sebra galerii tegi performance, ma mõletan, et maali osakonna lapsed siin üliõpilased tegid seal puusärgiga mõõda linna koosardamise ja see oli päris vägev. Ja oli selline Lussis Missi näitus, Mats Oosar või siia, kes on kunstiala raamatute kirjutaja Inglismaal ja ütles, et ta, tema lause, mis on meelde jäänud, et tema elu on õnnelik elu, sest et iga 15 aastat tagant rõhuasetus muutub kunstis ja ta saab jälle uue raamatu kirjutada. Kõrgutane galerii teisel teemal lõpetas, kas Margus ei olnud galerist sinna? Kas Margus ei teinud tegevus kunsti ei edasi? Ei, Margus tegi ühe näituse küll, aga galerist liivakud mõtled. Ei, tema galerist ei ole. Aga kuidas see praegust ei taha kõmeldes Illegaard? Kuidas Illegaardi roll oli tollasel kunstimaastikul ja kuidas see muutus ajas? Illegaardi roll oli totaalne. Täiesti totaalne. Aga noh, ta oli pigem ikkagi klubi. Seal olid mingid asjad, olid seinad, oli ka Volgi 40. Ja mingid tuprose rääkid ja mingid sellised ükskud asjad tulevad. Kui ma leidsin paranäituse, või need ka üles võtsid paranäituse, see oli üks paranäitus, kus oli Ilmar Malin, just tema lahkus meie seast ja näitus oli siis samal ajal. Ja Ahti Seppet, mina ja minu Steve Eesmane, neli inimest. Oli paras selline grupinäitus pisikele ja seda materjali mul on. Et see on päris huvitav Sepet on peab mingit kanetta. Illegaardist avati 93. Ta oli 90, kuni siis see ebamäärane oli fotokelder ja siis seal teda Illegaard. Ta oli fotokelder alguses ja fotokeldrit pidas siis Kalde Toomas. Aga millegi pärast oskas Kint ja kes seal olid siis Ave ja nemad oskasid kuidagi Kalve käest selle enda kätte mängida. Seal oli mingisugune, Kalve on siia maani soolunud, seal oli mingisugune asi, mis päris hästi ei laabunud. Aga igatahes sinna tekis siis selline kohvik ja kohvik selline eraettevõtlus nagu suudustati ja siis kohvik kõrval tuli siis poolusena galeriiga eraldi ruumi. Selle siis ehitati veel minu arust see kohvik hoopis siia tahapoole ja ette galerii, mis oli üpris kinnine ruum ja täiesti suletud ruum, kus laudu ei olnud. Ma tasapisi hakkasid siis seal tekkima sellised... Või laual hakkasid tekkima sinna põhjuseks, et seal suitsetatakse ja seal siis galerii siis suitsetata. Ja siis pandi laual ka sinna ja siis selgi see, et see galerii muutus ka nagu... Jah, nagu mööbel juba sisse tuleb, sest ta ei ole nagu see päris galerii. Aga see oli esimesed aastat, ta oli ikka täiesti kinnine klubi. Ta oli vähemalt kinnine, aga peab ütlema seda, et kui ta galeriin alguses töötas, oli ta päris väga arvestatud galerii. Ta oli ka täiesti korralike näitustega ja head esinejatega. Täitsa korralik. Tea, kas Kinteril või kellel seda materjali on. Meie mälu on võibolla Sirjan, et Sirjan ei oska öelda, mis näitused kõik olid. Näitsu nimekirjad ja ma olen enam koostanud ka, et need lähevad sinna näitsuja. Aga sealt edasi Küü galerii, Küü legend YC siis nii-öelda järjestikus ühel pinnal tegutsevad ruumid. See Küü muutus hästi ruttu kõrtsiks
Ja siis ta oli mingi kella kuueni lahti olev kõrts ja siis see kaleriist enam juttugi, kui nende siis muutus omakorda Y-iks, eks ole. No Miilius pidas seda tükk aega. Ja noh, muidugi see prantsuskeelne nimetus tekitas kohe sellise kahemattilise asja, et Q, et kas see on geide oma või. Et sellise asja, nagu prantsuse sõbrad ütlesid, et siis hakkas pidada ja see nimi nagu töötama sellise nagu teistmoodi, aga see galerii töötas päris korralikult. Minu arust tegi seal Urmas Orgus seal näituse. Tema tegi küll mereleidude põhjal ehitas endale mingist installatiivseid objekte. Siis Kalju Põllu tegi seal näituse. Siis toimus, et seal ikkagi meeletu kogus kirjandusõhtuid, kus olid siis, mäleta, Mati on tihti esines. Ja siis ma hingi ja kogu see seltskond oli väga Kaplinski ja väga põnev. Et noh, ega siin oli ka, et noh, need inimesed, kes selle seltskonna kokku klimbi moodustasid, olid ikkagi Põllu oli, siis oli ka Kaplinski kohal ja Tiia Tommet ja kirjanduse inimesi ja kui meie tegime paranäitu, siis oli Ehin kindlasti kohal ja Vahing. Ja noh, et sellised teatud näitused moodustasid ka sellised seltskondlikke fenomeni, mis omaette arendasid kogu seda sentsielu ka väärindatud. Loeti luuletusi ja muidugi tehti ka performance moodi asju, näiteks ma mäletan, Vahing tegi koos siis Ehiniga, Andres Ehiniga niimoodi, et nad tegid seda Laabani ühte luuletust vesi. Et kõik, iga üks siis pidi esinima selle sõnaga vesi ja nii edasi, kordama seda sõna nagu mantrat ja siis päris huvitav eteldus sai siin. Kõige kummalisem mina, kes ma ei ole ortodokses kirikus olnud, kui minu hakkasin esinema, siis mul tuli hoopis nii kui Vene pappa esines täiesti sellise laulva Vene pappiliku esinemisega, mis oli mulle endal ehmatavad üllatava, aga nii põnev, et see vesi mul tuleb meelda ja mis paranetus avame siin majas. Mingi para kuus, ma ei tea palju, et paranäitusi sai tehtud, et see kõik hea mitu tehtud. Aga kui te Y-galeriiks muutus, siis kuidas te seda profiili seal omustaksite? Et kas te nii-öelda tähtsus tõusis kunsti väljal ja mis, kuidas te nagu kirjeldaksite, et mis rolli te endale võttis? Et kas ta natuke nagu võttis ka seda laste kunstikooli non-profit rolli enda kanda? Ilmselgest. Ta oli ju ülikooli galerii ja seal oli siis vastav komisjon lausa, kes selekteerisid seda näituse pilte. Et ma mäletan, et kiva on, et isegi üks töö maha sellepärast, et ei ole eetiliste normide kohane. Ja siis käis kohal seda nõukogu vaatamas, seda näitust. Et meil siiski vist päris tööd, ühtegi tööd. Olgugi, et meil tekis ka, meil on üks õppejõud, kes oli elusõnasse astunud ja siis tema arvas, et Peeter Alliku kandilised karikatuursed pildid, kus oli siis kätest kinni hoidiv rahvareimne kujutatud natukene võib-olla jah, sellise Edgar Valteri laadis või sellise kontuuriga maalitud. Et tema korjas ka algirju, et see Peeter Alliku näitus tohib olla siin galeriis, aga see ikkagi sai kuidagi kunstiaal õpetajate ja juhtkonna ja tegime ka selgitustööd, et selline kunstipiir, mida nüüd päris õige ei ole, et noh, saame aru, et kui on võib-olla lastele mitte sobilid kui erootilisi pilte, meil see galeriis keegi nagu ei toonudki siia või ei esinudki nende töödega, et sellist probleemi, aga Peeter Alliku töö tuli tolle väga deklaratiivsed, noh, kergelt kohaliku poliitikaga seotud, aga mitte jah, et ta oleks kunstiliselt tasemelt nõrkunud väga tugevat tööd. Ja see sai ikkagi lastevanematele selgeks tehtud, et nad see kooli asutus on üks üles on jäämagi, et kaasaegsed kunsti ikkagi ka, sest lapsevanemad toovad lapsed siia, ka neile selgitada just tänapäevast kaasaegsust ja olulisust. Aga kuidas Y-i avamine siis konkreetselt muutis lastekunstikooli tööd? Et kas te hakkasite programmis mingitele teistele asjadele rõhuma sellepärast, et noh, et mitte nii-öelda dubleerida kuidagi või te pidite oma rolli ümber mõtlema? Ei, tead, see oli vist ikkagi see aeg, kui
tsenseerisid ka Eestis niimoodi väga jõuliselt seisukohad, et kultuuri nägemise seisukohad, et kultuuri ei ole mitte püramiid, vaid kultuur on võrgustik. Ja selleks ajaks oli ka selline killustatud subkultuursus. Need võrgustiku erinevad sõlmed. Kogu see oli jõudnud ka kohale, nii et ja ma seda mõelda, et see on juba kõrvalt vaatajana rääkida, et pigemini ikkagi see küügalerii, see võiregalerii ikkagi seostus rohkem selle eklektikapundiga või sellise, ma ei oska täpselt sõnastada, on sellise tol hetkel tänapäevase subkultuursusega. Ühelt poolt, teiselt poolt, kui ma nüüd õieti mäletan, siis Kaisa esimese galeristin, et nad ajas seda... Kiis oli esimene. Ei, Kaisa oli. Kiis oli. Kiis oli esimene. 2004-2007 suvi ja siis Kaisa oli seda. Kaisa oli 2007. Aga ühesõnaga seda aeti ikkagi nagu nii-öelda professionaalselt, sest mõttes, et seal inimesed aplikeerusid mingiks kindlaks kuupäevaks ja tehtigi täiesti kinni hoitud näitused, plaanid ja nii edasi, nii edasi. Ja sinna oli ka... Mul oli ka näitus seal ja ma tean, et ma planeerin seal aasta aega ette ja olen taotlused ja kõik. See on ka peale raha muidugi. Et see käis nagu niimoodi nagu korrektselt. Käis kogu see asja ajamine seal. Meil. Ei tea ülega. Aga kui seal oli komisjon, Kangimäski oli üks komisjon. Liige, Elkin teine, Varmastu kolmas. Ja seal veel oli kask oli vist ja keegi oli ka selle filosoofia osanenast nendel. Nii et jah, ei nendel oli, tähendab see komisjon koosseis oli väga võimas. Et kindlasti nad kõik vaatasid üle, mis näitus võib tulemas on. Meil oli natuke vabam see asja. Ja seal oli ka kihtasid. Mulle tundub, et praegu omakorda on selle Y-galerii kohana tulevat nüüd jällegi nooruseks. Ta oli mõnes mõttes suhteliselt sarnane. Seal on samamoodi nüüdse plaanid kõik. Seal on samamoodi ühe kooliga seotud ikkagi selgemoodi. Ja seisab nagu samade väärtuste eest ja on võib-olla selline natukene ja võib-olla natukene isegi vaatad demokraatlik. Et ses mõttes, et need aastad, mis mina siin sellega kokku kutsin, et see oli ikkagi suhteliselt selline ebademokraatlik ja punkarlik asjaajamine. Et sellele võib nagu väljast ette, et siin puutub läbipaistus. Aga selle ajal ei osanud ka keegi sellest läbipaistusest nagu kuidagi unistada. See ei ole probleem. Näitused tulid kas läbi ettepanud. Kas kunstnike poolsete ettepanekute või siis galerii poolsete ettepanekute. Ja niimoodi sai see programm, eks oli jonksus kokku, ilma et oleks olnud kuskil... Sellest me rääkisime seda, et mille määral ta paperi peal kirjas oli. Ja nagu mingid pahandusi või mingid paksu verd sellega küll ei olnud. Ja ega nad küsi, et selle Y-kis ja noorusel ka ei tea. Lihtsalt need lähenemised on täiesti totaalselt erinevad. Ja ma väidan, et see on ajastukohasuse märk. Et lihtsalt aeg muutus selleks. Lõppkokkuvõttes 2004 oli juba see aeg, 2003 valimised oli ka see aeg, kui ka meil ühiskonnas muutus väga palju. Ja olid olnud tänavad plakatid täiesti. Veli kord ja kui me olime suhteliselt lähedal sellisele vaikiva ajastu sünnile, et see toimusid ka ühiskonnas mingisugused murrangused muudused, mis siis ma ei tea, et nad isegi valendusid selliste väikelinna galeriide toimimispõhimõtetes. Aga kui te peaksite nüüd oma siin lastekunstikooli galerii kõrval välja tooma midagi eriti põnevat, mis teie meest on nagu toimunud Tartu kunstimaastikul, siis mida te
eriti esile tõstaksite, millist näituse kohta ja võib-olla ka mingit perioodi, et mis perioodil näiteks toimus kuskil midagi väga olulist või mis teie jaoks on just Tartu kunstielus võib-olla mingit sellist, no, mingi eriti viljakas või eriti huvitav periood? Küllaltki huvitav oli, kui veel oli ekspositsiooni paigaks ka Vallikraavi tänava kunstimuuseumi osa. Et seal oli paar sellist suuremat projekti, kus olid rahvusvahelisi esinejaid. Mäletan, et keegi ehitas üles Troi Oguse ja Läti kunstnik ja mingisugused Hollandi mehel olid mingisugused õmbusmasinud laua peal mingisugused pleksiklaasist ümarad vormid. Ja mingi selline Enrico Talvistu ilmselt kureeritud või välja otsitud selline rahvusvaheline näitus, mis oli tõesti päris hea tasemel. Et see on tollest perioodist mulle see meeldis, et nad ei saanud seda ohust midagi sisse sinna. Et ta tuli lahti lamatud ja koos selle monteerida, et mingist akvast selle saadi osa, et siis et terve ruumi täitis selline. Ta oli jah, selline noh, muutev kogu seda ja väärindav ka, et ega me seda näituse Läti alla ei saanud eriti lasta, et see noh, algajatel kunstnikel ikka juhtub niimoodi, et kes panevad maaliid, noh, tähendab juhuslikud on nad teinud ja et ei mõjunud komplektina, et seda juhtus meil ka paaril maali osana lõpetaja näitusel, aga üldiselt ikka väga tihe oli see näitus on hülgmul ja tähendab, et kui julgegi ekstra esile tõsta kedagi, näiteks, noh, mille siin väga head tööd ja väga head näitused, et ei oska jah niimoodi. Mulle tundub, et hästi huvitav aeg oli see sama 93, 94, 95, 96, 97. No see oli ka see aeg, kui toimus dialüüse, eks ole, mis ikkagi algselt oli ju ta tegelikult interdistsiplinaarfestival. Et seal, noh, lisaks see teater oli ta rõhk, aga noh, ma Jeesus pistas ka selle 95 vist, kui Peeter Allet tõmbas vanemuse lavatorni suure palaka viivaga Kuuba. Noh, toimusid mingi täiesti hullud asjad. Ja veel noh, mingisugune jälle uit mälestus. See oli vist sama aasta Dionüüs ja ööklubi, mis oli minu arust sõbra maja väikeses olulises saaliseks, mille kunstnikeks olid siis Veri, Noor, Iiver, Meliin ja no need tolleaegsest scenograafia tudengid, kes olid siis küpsetanud selliseid fallulase kujulise saiakisi. Ja see on üks huvitav. Aga mulle tundub, et see aeg oli kõdagi hästi põne. Aga no, siin võib olla ka kaks aga. Et ma olin siis, et see on selline ma olen ise hästi avatud ja hästi noori avatsin kõik vasika silmadega, aga see nagu tundus nagu tuleb aeg või kuidas sulle tundub? Mulle tundub meelda üks põnev asi. Ja need hiljavad asjad. See Kirsipuu maja, tähendab see Londoni hotell, oli ju varemates. Mm-hmm. Ja siis minu arust maali osakond tegi sellest Veneetsias. See kender oli kõik täis loksund ja sinna tuli teinud mingisuguse suure paadi sinna ja selle paadiga nad seal hülpisid, aga kogu see performance käis siis maja oli nagu varemed ainult siis kest, kaks, neli seina ja siis keskel hakendist juksi siis ei olnud, siis kõik saime sisse vaadata, kui toimus siis selline maali osakonna tudendite performance. Aga see oli jah, teema oli mingi Veneetsia, aga kutsuti muidu Tartut ju, mis see oli siis, ma ei ole. Ateenaks. Ateenaks, jah. Et siis nemad tegi tema ja Veneetsia. Ja noh, kui Veneetsia penaale parafraseerides. Aga hästi tore oli jah, see etendus. Ja minu arust oli maali osakonna performansitest oli ka veel üks päris põnev, kui nad tegid koopiad kõikidest vitusemaja olevatest töödest. Ja nad vist süütasid nüüd Raekoja platsis põlema ja siis mäletan, et mingisuguse maali osakonna lipuga käis punapäine Margus Liivak üle Raekoja platsi ja levitas seda. Et see oli, noh, tähendab, kõik oli maru ehmatavad esiteks, et küllaltki
ära tuntavad maalitud asjad, et need siis ära hävitati seal. Te kõigi nähes, et see oli natukene nagu rahva jaoks tähelepanu arata. No liivake tamm ja see kui ma ja see oli see 20. alguse aeg jälle, kui see tohutu performance Ibrus ja ja Rasmus Karja ja need tüübid. Ja ei, aga see tegelikult see oli hullumeelne kogu see performance, see oli Jeesus Kristus. Me telliti ju Karja oli see intermees. Tema oskas jälle anda need küllalt palju need IT-asjandusi ka ära kasutada, nii palju kui noht olla võimalik oli meil. Meie esimene arvuti oli ju ka 95. kuna me vastasime siia. Kaa arvuti selle vastu? 4, 6, 8. 3, 8 on see? Ei, kui vist 4. Oli 4, 8 on see? Jaa, 4, 8 on see. Ja ei, aga mis ma aastan aeg, et nad on nüüd selles mõttes täiesti ogar performance ajal, et see oli ka kuskil seal 2000. alguses. Kui meid kutsuti, telliti tegema performance mingisugusele Rotary klubi üritusele. Praegu mõtlen täiesti jabu. See pagana hotell on just valmis saanud ja siis selles uues kokkokoos endises humalas oli siis mingisugune Rotary klubi üritus, kuhu meid oli kutsutud pundiga mina, sina, Rasmus, Liivak, Tamm, veel oli seal kõik, Liina Jaanika seisla. Haridusministeeriumi esindaja. See oli selle, kui haridusministeeriumis minister nõunik. Ja seda, mis me tegime seal lihtsalt seal üritusel mingi kuradi neli per foksi. Täiesti jah. Ei kutsuks keegi vaan. Sellekest asja. Et noh. See per foksindus 2000. alguses, noh. 2, 3, 4 oli täitsa jagu rohegi. Aga minu kõest on nagu selles mõttes nagu kehv küsida, et ma olen nüüd Tartus niimoodi vilkunud, eks ma olen vahepealt olnud perioode ära. Need on ka need perioodid, kui ma olin siin, mingis tatsamajaselt korral. Aga praegu nagu tundub, et on... Ja vaata, enam ei jõua ka igale poole või viitsi igale poole. Aga no, need olid ka need perioodid, kui oli iga nädal täiesti raudselt mingisugused 2-3 üritust avamist või mingit puhku, mille puhul koos käi. Ja need ei olnud mitte ainult eks ole kunstiskene üritused, vaid noh, kirjanduse majas toimus hästi aktiivne elu, noh, Berklandes. Noh, näituse tegevus oli hästi vilgas. Siis see oli see aeg juba, kui oli teatrilabor, mis oli lasteteatrits moodustatud, eks ole, mida alguses juhtis Laansalu, siis juhtis seda Kasterpalu, no need olid need aastat, kui see käis, kui teatrilabor tegi hästi aktiivseid, noh, sellised kiirreageerivaid, noh, teatri kui Eesti piiri peal olevaid aktsioone. Noh, minu arust peale naine levenib nädala pärast oli nii tükk väljas sellest. Ja see oli kuidagi hästi aktiivne aeg. Kõige hästi sõike. Aga see 90-ndatest Jaani juures see galerii, kas see ütleb midagi? Mulle see ei ütle küll midagi. Kas sulle ütleb midagi galerii Jaani juures? Kõnes? Sulle ütleb midagi 90-ndatest galerii Jaani juures. Jaani juures? Ei ütle. Mis Jaani? Ta oli seal Jaani kiriku ja Lutsu. Jaani ja Lutsu nurga peal oli selline. Jaani juures. Aga paljud ei mäleta seda, et see on huvitav. Kuigi ta tegutses vist paar aastat ikkagi. Aga mis aastat on? 97-96. No võt, seda ma ei saa teada. Jaani juures, kas ta oli Lutsu? Lutsu ja Jaani nurgal, seal vist see roheline maja, mis üks kaitsepolitsei maja seal nimetab. Pire Trump oli vist seal galerist mingi hetki. Ei jah, huvitav, et noh, ma tean seda, mis on seal Tõnissoni ausamba kõrval.
roosigalereid. Aga seal Jõhvi... Jõhvi... Mis see roosigaleri on? Sellest ei ole kõik rääkinud. Roosigaleri on ta töötab praegu sünnini. Ta nenni ka, aga vahel teeb näitusi. Sihuke väikene nenni pood ka. Noh, nagu on see Mikkeli galeri. Et seal oleme teinud ka näitusi päris regulaarselt üks periood. Ja päris toredad näitusi sai seal teinud. Ja veel on üks koht, kus näitus oli viinahaval, oli ka näitus. Mäletan seal, seal oli kindlasti, seal no, üks minu näitus oli kindlasti, ja kindlasti oli seal haavaõpruse näitus ja viirelaju näitus ja mida oli seal veel. See, isegi päris üksi põnevaid näitusi oli sellised. Et viinahaval oli selline kohvik ja siis ühtlasi. Ühtlasi ka selline seltsielu jälle nagu kuku moodi asendus, mis töötas siis kunstimuuseumi juures. Nii kaua kui Enrico seal oli. Rüütli galerii, mis hiljem läks siis hobuks, mis tema roll oli teie jaoks? Mina olin, tähendab, ma olin esimene näitus, minu oli teine näitus ja ma ei tea, mis edasi sai. Aga seal on ka mäletan, et seal oli ka Kesküla Ando näitus ja Kesküla Aandu näitus üks töö on praegu seni ühes metalli viimas kane ära ostetud on seal vahe seinaks niimoodi liigub sihuke suur. Tema maalis sellise töö, mis ka nagu virtuaalselt pikal jõlitamisel tekib siis uued kujutused. Et sihuke väga huvitav maal selles mõttes, et paljud ei tea, et veel keegi on teinud umbes nii 4x2 meetrit sihuke maali, kus siis võib ka virtuaalselt kujutusi nägema hakata. Oota, kas see on see, millest sai Navik pood hiljem seda sõltada? Jah, see on. See oli päris tore galerii, ta oli päris tükk aega. Kuule, seal ju töötas ei keegi muu kui Olger. Galeristina, jah, selgi. Olgerit sa üleval intervjueerid. Oled? See on väga huvitav. Olger oskab kindlasti hästi palju rääkida. No me lihtsalt kogume niimoodi, et noh, kellel on mingid tähelepanekud, et võib-olla lihtsalt üks mäletab ühte asja, teine mäletab teiste asja, et lihtsalt et nii-öelda seda suurt pilti. See on erikäe tuleb jah, sest et üks tuletab ühe asja meelde ja hakkab meelde tulema see regulatakide. Et jah, galeriisid ikka tekis, jah. Minu arust oli kuskil veel linnaäärtes, kus paigutati tööd üles, ma seal bussiparkide juures oli üks galeriimi. No ja Krepp on ju teinud alates sellest hetkest, mida lahti tehti kogu aeg mingisugused näitused ilma suurema visaid ärata, aga seal on ikkagi pidevalt selline vahetav ekspositsioon sõitele. Ja seal on ka tõesti huvitav. Ja minu arust on selle, ma ei tea, kas seda enam on seda galerii taga, aga mis see pakk pidas selle maailma all või seal üks galerii veel. Ei, ammu mitte. Just, on küll galerii, see on minu küsimus. Tartu muusikute fotod. Kui te midagi lisada ei soovi, siis ma arvan... Suur tänu! Aitäh, et võtsite vajavaks. Kas vähe nagu esile tuua, aga ma ei tea, kas ma mainisin, et Ilmar Laavan oli Stockholmist siin põhiline meie suur mentor, kes käis. Vahurlinnuste just üksed väliseestlased, kes olid. Ja nende kaasas muidugi väga palju väliseestlasi. Laulaule oli üks, kes üleski tartlaseks lõpuks. Eelvest oli väga tihedalt sõnud. Jah. Suhtiga siin Pikk oli sellega siin väga tihedalt sõnud. Keromees oli sellega sõnud väga tihedalt. Juske vähe. No Mati muidugi aega tõlkles. Et jah, Ilmar Laavan oli just selles mõttes, et ta oli oma häälutustega maailma kuulsaks ennast teinud ja siis selle tõttu ta esines muidugi mitte siin häälutustega, siin ta mängis klaverit, ta oli ka Brubecki stiilis pianist, jazzipianist ja siis ta mängis millest klaverit siin, aga jah, ei sellist häälutust otseselt Laavan siin ei teinud. Tema tegi siis häälumuusi, mis oli see üks etteaastat ja teine oli siis raamatukogus, ülikooli raamatukogus. Et selline aktiivne. Aga jah, ta mõjutas meie seda küllaltki palju, siis meie näitused said Rootsi. See vahetuse, kultuurivahetuse osas oli väga hea lüli.
ja õppin Soomega sai vahetusi tehtud. Tavio Mägeläinen oli siis Tuglas seurast oli selline mees, kes ka oli seotud selle majaga. Ja omal perioodil oli ka ajalooline Andres Kasekamp oli selle maja külale. Nii et seda ajad olid ja tuli mitmekesised. Käidi siin koos ka kirikuõpetajad ja täiesti muusikud, Peep Lasman tegi ühe kontserti. Ja no väga huvitav periood, hästi aktiivne siis kogu see elu ei ole. Ja aga kogu nagu nende sellist nii-öelda tõmbekeskustega on, et ega siin et see, mis on paper või see, mida saab niimoodi mingite meenutustega fikseerida, ega see tegelikult ei fikseeri seda, mis toimus või mis toimub. Et on, ja noh, on ka erinevad kildkonnad ja erinevad grupid, aga noh, mulle tundub küll tagantjärgi vaadates, et see maja on olnud mingitel perioodidel ja ma pakun, et need perioodid olid eelkõige see 90-ndate keskpaik ja siis 2000-ndate alguseks. Ikka sellise, noh, vaata mõte kujundaja kaisa öelda. Aga noh, nad ikkagi on selline, noh, ta on olnud selline melting pot, eks ole, kus saavad väga erinevad inimesed ja väga erinevas vanuses inimesed, mis on oluline, ja väga erinevate taustadega inimesed kokku. Ja nad genereerivad mingisugust, seda on võimalt öelda, et mida ta täpselt mõjutab, aga nad genereerivad ikkagi sellist mõtlemist kui sellist. Päris huvitav. Ja seda on see maja siin teinud küll. Tuleb meelde Kasemetsa näitus, kus tal olid siis pool giljotiinid ja pool kuulid ja inimesed vaesed. Kasiinode buumi aeg oli siis see kasiinoteemaline terve ruumide täis installatsioon, kus kuulid veeresid ja kukkusid ja need tema liikuvad objektid olid. Ja siis teine näitus oli Kaarel Kurismaa, kus siis tilisesid ja helisesid igasugused aparaadid, mis oli elektrooniliselt juba seotud. Ja Kiva tegi siis oma elektroonilise muusika totaalse konserdi, mis ta ühendas isegi koos sellega, nad tegid nagu muudi jazzi niimoodi, et vahepeal üritus siis Kaarel Kurismaa oma pillidega sisse sinna helinditega ja siis kivast sihuke monotoonne selline ütleme sihukse pilvemuusika nagu. Päris huvitav oli, jah. Suur üritused, nii et rahvast oli murdu ja... Ja mis alati tekitasid ka selle, mis on nagu selle maja eripära, et mida popimaks ta sai ja mida suuremaks need üritused läksid, seda vähem laste õppeasutusega kokku sobimaks see muutus, mis siin toimus. Mis omakorda tähendas seda, et sa hakkasid nagu teisest otsast sööma. Nii et kui see mõtte kontsentratsioon läks üles, siis samas neid hääli, kellele see üldse ei meeldinud, selle võrra nagu sikutas seda alla. Et selle me oma ära. Võibolla see jah, me saame sirgise tähelepanu asutusega. Me osalesime filmis pari korda. Jah, siis me... Siis me vist vaatasime, et nüüd vist saime küll piirist üle. Oi, reisik, see oli nüüd. See oli päris tore. Nii kinni mõni tegelik. Järgita võtta politseinike võtta. See vilm on. Seda vilm üleks teitsa lasku. Ma olen riskilist on. Päris naljakas vilm. Tego... Maskid olid peas. Ja see oli see sama. Aastake ka kõrvuti peaga istu, mille vaatasin.
ekraanis. Pärast vastab keda, aga rääkida. Oi, see oli päris. Tegoga oli sadamasugus süümis. See on päris pärast poodi viidi tagasi. Rekvisiidid. No, see oli päris seendus. Ma arvan, et sellest saaks poendi see vilpana taga jooksma. Keegi peksis seal jätska ja meelise juures peksis tegavad pitsalad tagunikule ja tegavad enda löögi juures praegsatas rüütel. Mina olin punases kleidis või võitsisin ringi. Seda nüüd ei loe, et rüütel. Magi marustaja oli seal, näiteks Tritsel. Jeesus. Ja siin me neid loosungeid tegime. Aga ma ei tea, ma ei tea, mis sa ühe lutaka ka see kaameras. Ühesõnaga see, no case oli see, et Mailik ja Tolk ja Tolk ja Jaak tegid filmi valikord. Estoteede filmi valikord. Ja Tartus oli siis Respublika. Ja Respublika suurkogu. Ja kõigepealt oli linnapeal oli mingisugune protsessioon ja mingisugune kontsert ja kõnekoosolek ja siis mindi sinna Ujula tänava spordikoolisse. Ja meie, kes me esimesime filmis, kui ja Respublika, kes karjus valikordeks. Ja nad keerasid selle tindi üle ja meie siis esinesime seal dokumentaalfilmis, lavastik elementidega dokumentaalfilmis, kui sisuliselt see punt provokaatoreid, pederest ja kunstnike ja karvaseid ja purkisitajaid ja mõju lähedeid. Ja siis me tegime siin üleval suured transparendid, Pedevi Respublika ja siis marssisime sinna nende kogunemisele röökides Pedevi Respublika, see on õige Eestimaa. Provotseerisime nii palju kui jõudsime, proovisime kogu laale ronida, kui me siis lõpuks kutsuti meile politsei ja topiti meid kongi ja viidi meid politsei meie, kus siis kontrolliti irvitades meie sugusid ja isikutunnistusi ja lasti meid siis rahulikult minema seal. Selle peale me siis läksime edasi Ujula tänavale, kus siis Tark ja Kenn mingite turvameste poolt proovite neid mingis lompi uputada. See vist oli enne? Ei, see oli praegu. Noh, et ei. Jah, seal oli. See 2003 käe. See meil oli, et nad uputati sinna lompi ja siis turvameste poolt, et kaameramehed ja siis me läksime nende demokraatia ja võitlema. Au läks ikkagi ka kuidagi jäädustatud, siis me läksime. Siin oli Rüütli tänav, või Küüni tänaval oli see mingisugune nende, kus leidata on meid lõkkas siis alla ja me ei saanud lavale tantsima mind. aga see oli päris säge asi, jah, seda kahju, et ega seal filmis polegi nii palju seda värki, kui see asi oli päris tore tegelikult. No, pärast palusid, et me ei läheks enam seda suurulitust, aga ega me vist sõitsime siis hoopis sinna kuskile Ernarätkile, kus me sõitsime. Ei, see on vist tore. No vaata, mingil Ernarätkil me käisime kasugus oma kundin. Aga ääretav naljakas oli see, kui hakati tubastama isikud. Enda kogu Tartu lastekimiste kooli direktor. Siis nahkpükstes ja sadonus on maskiga. Lukk lahti tõmmatud suu eest ja silmast paistad. Liina Jääniku Seisler, haridusministeeriumi jaunik. Matli Maruste, Rait Maruste tütar. Tristan Priimägi, Linnar Priima Põhja. Me ei juhtu midagi teha. Lasti lahti, aga siis palun läheb kehamist. Ärge! Minge, palun, me viime neid. Minu arvan, et neid poliisi autole, nad tõid meid siia. Kun aga lõpetame. Jah, this bombshell.